Линейкага тезелгән буласак солдаттарның йөҙҙәре етди. Тормоштарын хәрби хеҙмәткә багышлаган остаздарҙан кәңәштәр яңғырай. Хәрби алан йыйындарында ҡатнашҡан 10-нчы сыйныф егеттәренә быға тиклем дәрестә алған белемде ҡыр шарттарында күрһәтергә, 5 көн дауамында һалдаттар кеүек команда буйынса йөрөргә һәм билдәле бер ваҡыт эсендә күнекмәләрҙе башҡарырға кәрәк. Был күнекмәләр беҙгә ватанды һаҡлағанда ғына түгел, ябай тормошта да кәрәк буласаҡ. Физик йәһәттән әҙерлекле булыу һис ҡамасауламаҫ тип егеттәр үҙ фекерҙәрен белдерә. Һәр бер ир кеше буласаҡ һалдат. Ошо күнекмәләре ҙурайғас кәрәк буласаҡ. Армияла ла һәм ябай тормошта кәрәк буласаҡ. Тормош хәүефһеҙлеге дәрестәре сиктәрендә әрми йәшенә етеп килгән егеттәргә хәрби сынығыу мәктәбен ойоштороу уларҙы ил һағына әҙерләүгә тиң. Иртәнге етенән йоҡонан тороу, һуңынан физик күнекмәләр, тактик, граждандар оборонаһы, медицина һәм башҡа әҙерлек дәрестәрен үткән егеттәр өсөн был бер нисә көнлөк һынау ғына. Ә әрми юлында уларҙы бер һәм унан да күберәк йыл һалдат бутҡаһы көтә. Тормош хәүефһеҙлеге дәрестәре буйынса егеттәр 35 сәғәтлек хәрби әҙерлек дәрестәрен үтәргә тейеш. Йүгереү буйынса спорт ярыштары буйынса беренселекте алалар һәм көсөләрҙе һуңғы көндә билдәләп бүләкләп үтәбеҙ. Был беҙҙең йыл һайын үткәрелә. Был уҡыу графигына индерелгән план. Шуның буйынса эшләйбеҙ. Быйыл бөтәһе нисә ҡатнашыр? Быйыл бөтәһе 128 бала мәктәптәрҙән ҡатнаша. Һәм улар бик ҙур теләк менән бында киләләр. Иртәнсәктән кискә тиклем ошонда күнекмәләр эшләп бик ҡәнәғәт булып ҡайтып китәләр инде. Хәрби алан йыйындарында бүленгән 5 көн һиҙелмәй ҙә үтеп китте. Бөгөн егеттәр ошо аҙнала алған белемдәренә һынау тота. Ойоштороусылар күнекмәләргә аҙ ваҡыт бүленһә лә, улар уҡыусыларҙа ниндәйҙер кимәлдә илһөйәрлек тойғолары тәрбиәләргә өлгәште тип иҫбатлай. Гөлсәрә Әбилова, Айгөл Хәмитова, Виктор Краснов, Яңылыҡтар хеҙмәте.